Mandok hata huhuasi sian paranak acara pamasumasuon di gareja. Jadi mauliate ma di Tuhanta, ala asi dohot holong ni rohana do na papunguhon hita saluhutna, boi hita nuaeng marlas ni roha di bagas joro on, di na laho mandohoti acara pamasumasuon ni anaknami dohot parumaennami apala di partingkian on. Na huparsangapi hami amang pandita, na huparsangapi hami saluhut parhalado ni huria, na huparsangapi hami saluhut na mandohoti ulaon pamasumasuon apala di tingki on. Mauliate ma hupasahat hami tu amang panditanami naung mangampehon pasupasu ni Tuhanta tu anaknami dohot parumaennami. Asi ma antong roha ni Tuhanta, sai saut ma nasida gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga na gok holong songon jamita ni amang pandita. Suang songon i ma nang boaboa tu hita saluhutna, amanta soripada, inanta soripada, tarlumobi ma tu hamu raja ni hulahulanami. Dung singkop annon ulaonta di tingki on, rap udur ma hita tu inganan naung huparade hami, i ma di tonga alamannami. Suang songon i di hamu parhalado ni hurianami, dongan tubunami, aleale, nang saluhutna sude na so boi hugoari hami marsadasada. Rap udur ma hita tu inganan naung huparade hami, i ma di tonga ni alamannami, na laho manganhon indahan na las dohot minum aek sitiotio. Pasahathon adat huhut manjalo adat na hombar tu ulaon i. Na pos do rohanami sisada tangiang do hita saluhutna. Anggiat di bagasan sadari on boi mardalan ulaonta on dohot denggan di bagasan dame dohot las ni roha. Asa dapot ma antong songon nidok ni situatua, napuran sangkababa, niatup ni boru Angkola. Anggiat ma marhite ulaonta sadari on mangkorhon sangap ma, mangkorhon las ni roha. Horas ma di hita saluhutna, boti ma hata sian hami paranak. Mauliate.